Ég ætla að byrja á því að fara yfir efni sem í hinni kennslubókinni. Það þessari bók hana sem að ég að þýða. Og það í, þetta í kafla 5 í henni. Og það líka verið að tala föll. Og það verið að búa til föll sem eru til dæmis að reikna út flatamál og fjallað á milli punkta. Og nú skulum við sem spara og opna hérna að búa til project. Segir bara new project hérna. Console. Og skulum kalla þetta bara distance hérna. Svona. Ok, þetta þetta template sem fáum alltaf upp er ekki. Og vandamálið sem þarna sem að vera að tala með í þessari kennslubók, hinni kennslubókinni, það að reikna fjallað á milli tveggja punkta. Já, reyndar byrjum við á því að reikna flatamál hrings. Það fyrsta vandamálið. Þetta reikna flatamál hrings þar sem að radíusin gefin. Munið hvernig flatamál hrings reiknað með þegar radíus gefin? Hvernig það? Radíus í öðru sinnum pi. Já, það ekki. Sko, þannig að ef að þetta þýðir það að sko, við viljum eiga fall sem að getur gert þetta. Fall sem að allir þessum að geta kalla lá, seinna mér. Og hvernig ber maður sig að, já, sko, fyrsta væri þá það ekki að lýsa yfir fallinu. Með þess að ég ætla að eiga semst yfirlýsinguna fyrst og svo ætla ég að búa til útfæsluna á eftir. Þannig að ég ætla að kalla þetta hérna bara area og þetta doppul vegna þess að þetta mun skila flatamáli sem að getur verið sko kommutala. En hvað tekur þetta inn? Radiusinn sem að hvað? Integer eða doppul? Doppul. Þannig að þetta doppul radius. Og núna, eina sem ég búin að gera hér að lýsa yfir þessu falli að ég muni koma til með að nota það. Og muni þetta var það sem heitir sem sagt, yfir lýsing eða hérna, hvað heitir þetta á íslensku? Nei, á ensku segi, declaration, já, declaration. Og þá get ég sem sagt, einfaldast fyrir mér það ekki bara kópíra þetta hérna niður. Og byrja hér á því sem að heitir þá skilgreining eða specification eða definition eða líka með þess að kalla implementation að útfæra það. Nú við sögðum semst áðan að þetta væri písinu radius í öðru. Þannig hérna á eins og sem ymsa möguleika og ég gæti sagt til dæmis hérna double result ef ég vil eiga þessa útkomi hérna og hún á að vera svo sagt pi sinnum radíus í öðru. Ég með radíusinn gefin, það ekki? En hvað er pi? Global constant, segir einhver. Það eitthvað sem búið að fara yfir í hljóðfyrðastunum. Við höfum ekki mikið talað það hér, en aðeins svona bara til þess að taka skref tilbaka ein leið var að segja svona já, pi 3,14159 það þessi tölufasti þetta fleiri aukastæður en þetta eftir að vera svona nógu nákvæmt sinnum síðan radíus og svo aftur sinnum radíus eða ekki og jú, svo var ég hægt að nota páfallið en það svo sem óþarfið þessu að þegar maður að gera eitthvað í öðru veldi og síðan þarf ég að skila þessu gildi er það ekki þannig að ég þarf að segja hérna return result þetta væri ein leiðin til að útfæra eriafallið sem að flatamál fyrir hring það þá vandamálið hér við þetta já, við skulum kannski áður við fyrir að tala vandamál ef ekki bara aðtá hvort þetta virka fyrst segjum hérna
doppul bara A er sama sem area af 2,0. Og svo skrifum við bara út hérna. Area is A. Er það ekki? Prófum að bylta þetta. Það þýðist, keirum. Þarna fæði area is 12,5664. Ágætt svona sem aðtöð til dæmis hvað hérna flatamál á hringsjöfum með radius 1 ætti að vera hver? Pí er ekki. Já, þannig að þetta virðist virka eins og til stendur. Ok, en vandamáli hér það að við erum eitthvað tölufasta hérna sem eiginlega svona, það sem talaður mann sé harkóðaður inn í einhverju falli. Og það eru eiginlega tvö vandamál sem eru tengt því. Það fyrsta lagi það, hvað ef að þessi fasti breytist? Það vísu ekki sérlega líklegt í þessu tilviki. Þetta tölufastin pí, ég meina hann breytist nú ekki. En þetta gæti verið einhver annar fasti sem af einhverjum ástæðum var að breytast. Ég meina ímyndi ykkur til dæmis bara, já, gott dæmi eru þetta virðisaukaskatturinn sem nú verið að tala um að ég að breytast. Hann 25,5% í dag í herraþrepinu. Og það verið að tala um að hann eigi að breytast í 24,0%. Það þýðir það að það eru sko fullt af tölvukerfum sem þurfa að geta meðhöndla þessa breytingu, er það ekki? Og ef að föll eru forritu þannig að virðisaukaskatturinn falinn inn í einstökum föllum sem svona fasti eins og 0,255 fyrir virðisaukaskattsprósentutöluna, þá þarf að fara inn í hvert einasta fall er það ekki og breyta því. Og það gríðarlega dýrt og það auðvitað gríðarlega mikil villuhætta sem líka því fólkin að maður gleymi að breyta einhverju fallinu. Þannig að þetta kannski hérna stóra vandamálið að vera ekki með svona tölufasta inn í sjálfum föllunum. Og þess vegna, og eins og var hérna nefnt á hann, mælt með því að maður notið það sem heitir víðværir fastar eða global constants. Og þá nota maður einmitt þetta const lykilorðið ekki og það sem ég get sagt bara, já, const, hvað kemur svo og eftir því? Doppul, já, svo kemur eitthvað nafn á konstantinu, segja maður kallar það bara pi og það algengt að gera það með stórum stöfum og þá geti sagt ég að pi 3,14159. Svona. Og þá get ég skipt þessu út hérna fyrir pi. Og þarf að ég sannfærist að þetta sé það sama. Já, ég fæði sama út hérna. Og þið sjáu náttúrulega að það sem líka það gerir við gerðum eiginlega forritið læsilegra með þessari breytingu vegna þess að við erum búin að gefa þessum konstant eitthvað nafn. Sá sem les það, hann sést það, já, þetta pi, þó hann hafi kannski ekki alveg tengt 3,14159 við pi, þá var þetta mun læsilegra. Máttum að frekar ráðstafi í konstantbreytum? Já, það er margir sem gera það, sko, til þess að bara þegar maður les þá kóðan, þegar maður er stattur í einhverju falli eins og hér, og sér svona hástafi, þá veit maður að maður er ræða konstant. Þetta svona ein leið til þess að gera greinamenn á víðværum föstum og síðan breytum. Já. Ok, þannig að þetta mikilvægt atriði og það ágætt að hugsa, sko, þegar þið eru að forrita, í hversin sem að þið eru að setja einhverja tiltekna tölu inn í eitthvað fall, þá eða hugsa býtu, ætti þetta ekki frekar að vera konstant? Hvað gerist þið ef ég kem til að breyta þessari tölu, þarf ég þá að vaða inn í fullta föllum á breytinu þar eða nægir fyrir mig að breytin á einu stað eins og í þessu tilviki. Ef að pí breytir sem er auðvitað ólíklegt, þá get ég bara breytið hér uppi og það breytist allstaðar þar sem að verið er að vísa í pí. Svo sko, það sem þýðandi raunverulega gerir við þetta, þennan fasta hérna pí, að hann skiptir honum út fyrir þessa tölu. Það það sem raunverulega gerist á þýðandi tímanum. Þannig ef að verið er að vísa í pí í fullt af föllum
og það skipti þýðandanum konstantinum eða nafninu pi út fyrir tölugildið. Hérna? Nei. Sem sagt, eina sem ég að segja hér að sko, þýðandinn, þegar hann sér þetta nafn, pi, þá athugar hann, já, býtu, þekki ég þetta, hann finnur það ekki, sjáuði, það ekki einn af þessum leppum eins og radíus hér, þannig að það skilgjönd einhverstað fyrir utan fallið, og þá athugar hann, já, fyrir utan mein, einhver konstanta skilgjöndi þar, já, það þessi hérna, og það að þetta skuli vera konst hér, þýðir endar ákveð, hvað þýðir það? Óbreytalegt. Þetta náttúrulega óbreytalegt. Þannig að það ekki hægt að segja hér, ég ætla rétt að vona sig ekki hægt, pí er sama sem, hvað ég að segja, bara allt í unu breytum pí hérna, svona. Þá kemur hvað? Assignment of read-only variable p. Þetta read-only variable, að þetta konstant. Það ekki hægt að breyta þessu. Ok. Nú, ég nefndi hérna áðan, og við tölum aðeins mynda síðast líka, að þetta hérna, sem þessi radius hér, hann kallað leppur munið. Þetta það sem einsku heiti formal parameter. Þetta leppurinn, þetta súbreyta sem að tekur við gildinu sem nota til þess að kalla á þetta fall. Með öðrum orðum, þegar kalla hér á area, þá verður að senda eitthvað gildi hér inn sem 1,0 og það þessi leppurradius sem að tekur við því. Og þetta var það sem heitir call by value. Call by value, það að segja að það kallað með gildi vegna þess að sko gildið á viðfangi hefur eitthvað gildi sem 1,0 og það afritað inn í þessa breytu sem heitir radius. Þessi breyta radius, hún haga sér raunverulega eins og breyta sem að hefði verið skilgreind hér inni. Sjá, hér ég að skilgreina breytu sem heitir result. Hún haga sér mjög svipað, þess að ég get alveg notað hana hér inni í fallinu. Radiusin þekktur hér inni. Gildisvið radius einmitt hér inni. Þetta nú eitt af því sem að tala með hljóðfyrirlistanum, gildisvið og stafara breytur. Þannig að hér erum við sem sagt með lepp sem heitir radius, gildisvið hans inni í þessu falli, hér erum við með stafara breytur sem heitir result, hún stafar lokal í fallinu og gildisvið hennar líka hér inni í fallinu. Það ekki hægt að vísa í þetta fyrir utan fallið. Því sjá, ég meina, ég get ekki sagt hér result sama sem einn. Þá kemur hérna result was not declared in this scope. Það segja result ekki skilgreint í þessu gildi sviði. Þó ég sé með result hér, þá bara líftíminn eða gildi sviði bara hér inn í fallinu, ekki fyrir utan fallið. Þess vegna get ég ekki gert þetta svona hérna. Þetta mjög mikilvægt að gera sér grein fyrir. Hver líftími að gildisvið breytna? Ef það eru staðværar, eins og það heitir, ef það eru lokal, þá eru það bara, þá er gildisvið þeirra inn í fallinu, þar sem það eru skilgjöndar. Ok, og þetta hérna var að kalla viðfangvarþæki eða hérna actual parameter sem við sendum inn í fallið og leppurinn tekur við þessu. Ok, síðan í þessu, þessari hérna þessum kafla þarna, þá er líka verið að tala annað fall og það heitir einmitt distance. Og það, nú ætlum ég að gera nákvæmlega sama hlut þar að þetta fall sem á að taka tvo punkta og reikna fjarlægðina á milli þeirra. Og punktarnir eru settir fram sem hnit. Það er að segja við eigum þá fjóra punkta vegna þess að þetta sko í tvíviðu hnitakerfi það x1 og y1 og það x2 og y2 þess að x1 og y1 eru fyrir punkturinn og x2 og y2 eru setjum punkturinn þannig að hugmyndin svo að svona líti fallið út að við séum með double x1 og double y1
það er fyrra hnitið og síðan doppul x2 og doppul upsilon 2, það er seinna hnitið. Ok, þannig að við bara afritum þetta, þetta er náttúrulega yfirlýsingin og hér kemur þá skilgreiningin. Nei, þú getur það nefnilega ekki þegar þú ert með lista af leppum. Þú getur það þegar þú ert að skilgreina breytu, en þú verður að gera þetta svona þegar þú ert með lista af leppunum. Ok, sko, hér þá vandamálið, hvernig leysum við, hvernig reiknum við út fjallað á milli tveggja punkta? Nú, ef við munið í hérna í rúmfræðinni, þá sjáum við sko að taka hérna sko, við eigum sem sagt x1, upsilon 1, þetta einn punktur, við eigum x2, upsilon 2 og síðan fjallað á milli tveggja punkta var það ekki skilgreint sem x2 mínus x1. Hvað gerðum maður svo við þetta? Ha, var þetta ekki öðruveldi, svona? Og var það ekki svona? Og tók hérna fjallana milli hnitana tveggja, setti því annað veldi og hvað gerir maður á lokum? Kvaðratrótin af þessu. Þannig að ég gæti sagt hérna sko square root, ég gæti nota square root fall af þessu hér. Þetta raunverulega skilgreiningin á fjallað á milli tveggja punkta. Þannig að, og þetta þetta, sko, hérna, því vorum að tala komment hérna áðan, þetta væri svo sem ágætis leið, eða ágætis hérna tækifæri til þess að setja komment. Að segja, ok, svona distance útfært. Þetta þá fyrir mig svona þegar ég kem að þessu setna mér, já, býtu, hvað í óskopanum ég að gera? Jú, það einmitt svona sem útfærsla á fjallað milli tveggja punkta Ok, nú hvernig hérna, hvernig get ég þá forrita þetta? Jú, muniði sko, þarna gildir ég bara nákvæmlega sama það ekki eins og við erum að tala þegar við stöndum fram fyrir stóru verkefni, að brjóta niður í smærri verkefni. Þarna svona bara formúla, sem að samanstendur á ýmsu hlutum ekki bara einfaldast að brjóta hann upp í einstaka liði í formúlunni, reikna út úr því og setja þetta svo allt saman. Þannig ég gæti sagt hér, já, distance x, ég ætla að kalla það bara x2 minus x1. Þetta þá þessi hluti hérna, það ekki? X2 minus x1. Svo get ég reiknað úr doppul d upsilon, Það þá fjallaðin á milli upsilon-hnitana og þá ég komin með hérna hluta úr þessari segð en ég þarf að koma þessu í annað veldi líka, ekki? Hvernig gerir ég það? Gæti nota power eða bara nota það sem að við gerðum áðan af því að þetta í öðru veldi gæti ekki bara sagt hérna kalla þetta bara hérna d squared það sko dx sinnum dx þá ég búin að setja þann hlut í annað veldi plus d upsilon sinnum d upsilon þá ég búin að reikna þá ég komið með þennan hluta hérna allan það ekki d squared, það sem inn í sviganum. Samanlega. Ok. Og svo gæti ég þá lokum gert eitthvað svona. Result þá hvað? Square root af d squared.
og þarf að passa með að returna result hérna er ekki. Sko ég núna búin að raumlega brjóta þessa segð hérna, þessa formúlu upp í hérna undir parta má segja. En það í sjálfu sér sko, það engin nauðsyn fyrir mig að gera. Ég gæti alveg verið með til dæmis, ég gæti tekið þennan hluta hérna á segðinni og gert svona. Það myndi ekki breyta neinu fyrir mig. Spurningin bara hvað fænst manni vera læsilegra og það getur verið í ákvörnum tilvikum að maður vilji sjá gildi sem að maður sé til dæmis sé aflúsun eða prenta eitthvað út. Það vilji ég sjá hvert gildi á DX og DY. Ég gæti til þess að vilja segja hér já DX já eitthvað svona DX er sama sem DX svona ég vildi kannski sjá hvert gildið á fjallaðin á milli x-nýtana og þess vegna setja ég því sérstaka breytu þegar ég reyndi að bylda forriti þá kom að square rooti snart í kreitum já, akkurat jú, þess að ef við prófum þetta hérna þá kemur nákvæmlega þessi melding square root was not declared in this scope og þegar að þið fáið þessa meldingu um að eitthvað sé ekki in the scope þá vísa það akkord í þetta sem að í efni raunverulega þessa fyrirlestur sem að var þetta með gildisvið spurningin er viðkomandi breyta eða viðkomandi fall aðgengilegt á þeim stað þar sem að kemur fyrir hérna erum við að vísa í eitthvað fall sem heitir square root og við sjáum það hér í okkar forriti að það ekkert fall hérna sem heitir square root þannig að annarkort verðum við að skrifa það sjálf eða við verðum að nýta okkur eitthvað forritunarsafn sem inniheldur þetta fall og það vill einmitt svo til að það eins og einhver benti á forritunarsafn sem heitir símað sem með ýmis konar starffræði föll sem við getum notað og ef við bylda núna þá allt í fína ok, en við höfum hins vegar ekkert hérna við höfum ekki kallað á þetta fall þannig hefur ekki gera það hér það kalla hérna á já, við höfum ekki segja hérna double dist eða sama sem distance af 1,0 hvað var ég með 2,0 4,0 og 6,0 Og það var sérstök ástæð fyrir að hérna höfundur bókarinnar hérna notaði þessar tölur. Það vegna þess að í hnitakerfi þá erum við með punktin hvað? Og þetta þau eru punktin 1,2, það þessi hér, þetta er fyrstu tvær tölurnar í hérna í distance, í viðfangalistanum, í distansfallinu og svo það punktinu 4,6. Þetta svona cirka svona og nú fyrir þá sem eru að hlusta upptökuna, þeir sjá nú ekki hvað ég að tekna hérna á töfluna en við erum að þau geta teknað þetta sjálf í hnitakerfi, þessa tvo punkta og þetta fjarlægðin á milli þessa tveggja punkta sem við erum að reikna og með því að nota Pýþagóras regluna þá sjáum við að fjarlægðin á milli x-hnitana er 3, er það ekki? Og fjarlægðin á milli y-hnitana er 4 þetta er 3 og þetta er 4 og þá vitum við hver langleiðin er Hver langleiðin? 5. Já. Akkúrat, það var náttúrulega mikið eðlileg leið að sko nú er ég bara raunverulega
það sem ég raunverulega að gera hér ég að svona þróa, ég að prófa distansfallið með því að setja inn einhver nákvæm gildi þar sem ég, það sem ég veit hvert svarið Ég veit það að distbreytan mín hér, hún á að fá gildi 5 þegar ég kalla á distansfallið með nákvæmlega þessum viðföngum. En síðan þegar farið að nota distansfallið fyrir alvöru þá myndi ég náttúrulega gefa harkóða svona heldur myndi ég bjóða notandunum upp á að senda þarna einhver breytur inn. En ok, ef við prófum núna já, ég ætlaði að mynda að klára hérna með þessar sjáttsetningar. Mér langar líka til að sjá fjarlæðina hérna milli Uslan hittana. Svona og svo verðum við nú að skrifa eitthvað út hérna eða ekki. Það að segja distance is og skrifa hérna dist. Svona. Bildum, þýðist, keirum. Nú fæ ég mitt þarna að sjá við distance x 3 og distance Uslan 4. Þetta var fjarlæðina milli x og Uslan. Og distance is 5. Það þetta bara akkur það sem við byggust við. Þannig að, sko, þegar maður að skrifa eitthvað svona föll og það maður segja að þetta sé svona distansfall eða svona einhvers konar hjálparfall það ekki? Það fall sem getur hjálpað einhverjum öðrum í útreikningum, í einhverjum rúmfræðilegum verkefnum og svo framvegis. Þá gott að testa þau einmitt með einhverjum sem maður veit hvað svarið á að vera. Þannig að prófum við nákvæmlega með einhverjum teimigildum og við bara skoðum það og töfla við vissum að við áttum að fá gildi 5 út og við fengum gildi 5. Ok. Nú, og sko, það algengt hjá manni að þegar maður svona þróaföll að setja inn svona sé átsetningar inn í föllin. Það bara til að sjá hvað kemur nákvæmlega út. Önnulegði væri svo hreinlega að nota aflúsarinn til að bara steppa sig í gegnum og skoða hvað gildi hafa þessa breytur á þessum tíma. En þegar maður síðan orðin samfærum þetta virki, þá náttúrulega vill maður alls ekki hafa síáttsetningarna með, þannig að þá bara náttúrulega komandar með það út, eða bara hendið þeim burtu. En það stundum er kannski ágætt leiðið mitt að henda þeim ekki alveg vegna sem maður gæti þurft á þeim að halda seinna mér. Sem maður fara að vinna eitthvað freka með þetta fall, þá gæti verið gott að eiga þessi kommentana. Ok, nú svo var bara hér eitt falli viðbót sem að var talað og það já, það annað erjafall. Sko, bókin þessi talar að hún vilji, höfundurum vilja eiga annað erjafall sem að getur tekið hvernig var það? Miðjurings sem einhver punktur og síðan einhver punkt hérna á hringnum og reiknað flatamálið á þessum hring. Það sem þú fær gefið sem sagt center, miðjarings og síðan punktur á hringnum sjálfum. Og að þessu tvennu gefnu þá að geta reiknað út flatamál hringsins. Hvernig förum við að því? Notafallið sem við gerðum. Vegna þess að þessi fjalla hér hvað? Radius. Um leiðum við vitum radius, þá vitum við flatamálið vegna þess að við eigum fall sem gerir það. Þannig að þetta svona, við tökum, við köllum þetta erja og þá erum við komin að seinni hluta hljóðfyrirlestarinn sem að, hérna, var efni dagsins. Það það sem heitir fjölbinding eða overloading. Við getum verið með sama nafn, við getum verið með tvö föll með sama nafni, að því gefnu að hvað? Já, að leppanir séu ekki þeir sömu. Þannig ég gæti ekki sagt náttúrulega svona, en þess að þá ég bara komið nákvæmlega sama fallið og þá mun því endi kvarta, en ef ég ætla að vera með miðjurhingsins sem punkt, þá ætla ég að kalla hann hérna X center og Y center já, toppulega að þetta vera
Og svo ætli ég hafa að punkta á hringnum sjálfum. Þá kallum við hann bara x-point og y-point. Svona. Þetta fallið sem ég ætla að bjóða upp á. Og ég ætla að útfæra það hérna neðst. Svona. Og hvað þarf ég að gera til þess að, hvernig get ég nýtt mér þau föll sem ég búin að búa til? Distance á milli punktana. Þannig að ég geti sagt, doppul kalla þetta bara dist, er það ekki? Ég nota distance falli sem ég búin að búa til, sem að tekur inn í mitt þennan punkt og þetta sem sagt miðja hringsins í þessu tilviki og þetta punkturinn á hringnum og þá ég komin með radiusinn á hringnum og hvað gerir ég þá? Nota hittfallið doppul area bara doppul area og það area fallið og hvað sendi ég inn? Dist og returna síðan area. Hér dáttu sérst að sjáði ég með nafn á breytu sem heitir area og ég með nafn á falli sem heitir area. Akkur ruglar stíðandinn ekki? Sko, einhver margra þegar þýðandinn sér þetta hér einhver margraðinni fyrir hann, getur hann túlka þetta sem, í, sem breytu, ég að þarna? Nei. Akkur ekki? Já, að því að það kemur, það opna svíið þarna á eftir sem tekur eitthvað hérna eitthvað viðfang þannig það lítur að vera fallakall það lítur að vera fallakall ok og eigum þá ekki að prófa þetta hérna lokum segjum hérna doppul area bara það area af bara þessu hérna sem vorum á hann. Er það ekki? Nú ég að líta á fyrsta punktin hérna sem miðjuhringsins, setni punktin hérna sem punkt á hringnum. Þannig ég raunverulega að líta á þetta einhvern veginn svona hérna, ég get nú ekki teiknað þetta. Ég sé með hring hérna, það sem að þetta miðjan. Og þetta punkturinn á hringnum og ég rekna radiusinn og þá með ég komið með flatamálið. Og prófum að skrifa gátt hérna út hérna. Svona. Ok, nú fáum við villu. Hér kemur, area cannot be used as a function. Er þetta warning eða er þetta, nei, þetta ekki warning. Já, aðtekli svært. Hvað gerist ef að við breytum hérna? Ef ég kalla þetta hér AR, breytist á. Area cannot be used as a function er sama villan hér og ég var enda við að segja þetta væri í lagi og það að geta það vonið mig en þetta bundið þýðendunum gesi sé leifur þetta ekki en við sjáum sko það ekki sko þýðandinn ætti ekki að lenda í vandræði með þetta og reyndar held ég að sé einmitt í bókinni sem ég að sem taka þetta efni úr þá akkurat verið að gera þetta á þennan máta sem ég var að gera Var ég búin að... Hér? Jú, það var komið.
Ég er búin að lýsa því yfir. En hún kvartaði, hún þýndir hreinlega kvartaði yfir því að, að ég var með sama nafn á breytinu og fallinu. Þannig að þetta bundi þýðendunum. Og núna keiri ég sess að fyrsta erja var 3.14159, það þannig að þessi voru með radíusinn saman sem 1. Svo var fjallana milli punktana tvekja og 5 og svo reikna ég hérna flatamál á þessum hring sem að inniheldur 1.0 og 2.0 sem miðju og 4.0 sem, og 6.0 sem punkt á hringum. Ok, einhverja spurningar sem bættu við þetta? Ok, það. Sko, það sem að hérna við erum raumlega búin að snerta á ýmsum atriðum hérna í þessu litla dæmi. Við erum alltaf búin að vera að skrifa sko hérna föll sem að framkvæma eitthvað fyrir okkur. Við erum að senda einhverju viðföng inn í föllin í þessu til við gerða einhverju gildi. Hvað það sem tekur á móti gildunum? Jú, það það sem við köllum leppa. En svo hér, þetta leppur sem við getum síðan notað inn í útfæslun á fallinu. Leppurinn fær gildið, það afritun sem á sér stað. Við erum eftir að tala í næstu viku aðra aðferð þegar við erum að senda svona viðfangi fall. Það heiti call by reference. Nú erum við að tala það sem heitir call by value. Við erum líka búin að tala hérna fasta er það ekki, konstanta. Og það hefði verið betra fyrir okkur að vera hérna með einmitt svona p-konstant sem við gáum eitthvað gildi. Vegna þess að ef hann breytist, þá þurfum við bara að breyta hérna þessum eina stað. Og þá breytist það allstaðar. Og þetta líka læsilegra. Við færðum meðlega rök fyrir því að þetta var læsilegra. Og við sáum hérna í þessu dæmi hvernig við gátum, hvernig við svona brutum upp þessa segði í marga parta og ef við til dæmis hefðum áhuga að sjá gildin á hlut segðunum eins og DX og Djöslun, við höfðum áhuga á því og prentuðum það út og það getur verið gott að gera þegar maður erum þetta að þróa fallið en síðan tekum maður kommentin í burtu. Og svo tölum við líka ef maður er ekki þetta gildisvið að skóp. Hvert er gildisvið tiltekin að breyta eins og hérna result? Jú, gildisvið þessa result er eingöngu inn í þessu falli. Við prófum að vísi result hérna upp í meinfallin og það gekk ekki, vegna þess að gildisviði var ekki þar. Það sem er annað hér sem við nefndum ekki er að við erum með sömu sama breytunafni result hér inn í area og hér inn í distance. Akkur er það hægt? Þetta lokal, þetta staðvært. Þetta result hér í distance er ekki sama og þetta result hér. Það getur ekki verið neitt árekstur hérna. Vegna þess að þessi tvö föll eru náttúrulega ekki keirandi heldur á sama tíma. Þannig að distance þegar það búið þá þessi result breyta hér dauð innan gæsalappa. Það ekki þetta að komast í hana. Þannig að þetta eru tvær mismunandi breytur í minni. Já, svo það sko sem kannski eiginlega svona mikið já, maður sér mjög oft í kóða að í stað þess að segja double result er saman sem p sinu radius sinu radius að þá að gera eitthvað svona svipa og ég gerði áðan að bara færa þetta svona og segja bara beint svona. Sest, ef ég hef engan áhuga á millinniðurstöðinni sem að var í breytunni result og þá geti bara gert þetta svona og returna beint þessu. Það mjög algengt að sjá þetta í góða. Þannig að þetta returna bara beint returna niðurstunni vegna þess að sko return virka þannig að þetta hér muni er það sem heitir segð eða expression og úr segð er alltaf gildi hennar alltaf reiknað eða ekki út af því kemur eitthvað gildi semst og það er því gildi sem er skilað tilbaka. Ok, ég held að ættum að taka okkur hérna 5 minna break og svo tökum við annað dæmi hérna á eftir. Keirið aftur.